Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 21, yaitu adalah tayammum, masalah tayammum. Tayammum ialah pengganti wudu atau mandi dengan memakai debu tanah yang bersih yang disampaikan ke muka dan dua tangan dengan syarat-syarat tertentu. Nah, jadi tayammum ini pengganti wudu dan pengganti mandi. Urang baudu itu biasa, baudu itu menggunakan air, menggunakan banyu. Mandi pun sama, menggunakan air, menggunakan banyu. Lalu kadada banyu, atau ada jua banyu, cuma hal keadaannya garing, sakit. Nggih. Anu, kada kawa tagatuk banyu. Atau salah satu anggota wudu atau anggota mandi itu ada parban, ada panapal. Nah, maka di situlah tapakai masalah tayammum. Nah, tayammum itu tapakai. Oleh karena itu, di dalam Al-Quran, "Falam tajidu ma'an fatayammamu," jar. "Falam tajidu ma'an," ai fa in lam tajidu ma'an, maka jika tiada memperdapati kalian, kamu akan air. Kan air itu untuk berudu, air itu untuk mandi. Berudu mengangkat hadas kecil, mandi mengangkat hadas besar. Banyunya kadada, dimapa handak baudu? Nggih, banyunya kadada, dimapa handak mandi? Nah, alhamdulillah. Sambungan ayat, "Fatayammamu sa'idan thayyiban." Hendaklah bertayamum. Nah, jadi tayamum itu fungsinya pengganti wudu atau pengganti mandi. Pabila yo diwajibakan betayamum tu? Nah, diwajibkan tayamum itu di dalam kitab itu adalah tahun keenam daripada Hijriah. Nabi kita 6 tahun sudah di Madinah. Lalu ada syariat perintah bertayamum. Itu tayamum itu terjadi ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih, pulang daripada Ghuzwatu Banil Mustalik atau disebut Ghuzwatul Muraisi'. Nggih, ada peperangan melawan orang kafir. Nah, buliknya tu nah, buliknya. Apa di dalam kitab itu Nabi kita tuh membawa bini Siti Aisyah. Sekalinya Aisyah ini kehilangan kalung. Apa kalungnya pulang mainjam lawan kakak, lawan dasanak. Siapa? Lawan Asma. Asma binti Abi Bakar. Pinta mainjam kakalungnya, bebinian tu sama itu pang lah. Pinta handak jua bakakalung. Gitu. Mainjam lawan dasanak. Sakalinya kakalungnya hilang. Gitu. Hilang. Apa ada? Ujar Nabi, "Cari, cari, kita cari." Itu kita cari. Nah, ini dalil harta itu disayangi itu nah. Harta itu disayangi. Cari, jar Nabi. Cari, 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 kada dapat. Jar Nabi, kaya ini aja kita bemalam. Kita bemalam. Ketika bemalam, nah, daur. Malam itu daur. Napa jadi daur? Anu, kadada banyu. Kadada banyu. Inang Abu Bakar tu sawat maucapi Siti Aisyah, "Ikam ni mangalihi urang. Urang kadada babanyu, kayapa kaina subuh?" Nggih. Nah, lalu turun ayat, turun ayat nang, "Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiban." Nah, berarti ayat tayamum atau perintah tayamum itu adalah berkat Siti Aisyah, sekalipun lorongnya asalnya kehilangan kalung. Dapatlah guru kalungnya, dapat, dapat kalung itu, dapat. Anu, tak sakalinya talukupi unta sakalinya. Unta balukup sakalinya di situ. Tu cukai kada dapat dicari. Gitu, tak. Jadi dapat ka kalung tu dapat. Nah, cuma nang kita sahid, ada perintah tayamum. Tayamum tu ada. Jadi sekali lagi, tayamum itu mengganti udu, mengganti mandi, udu mengangkat hadas kecil, mandi mengangkat hadas besar, udu dengan mandi itu pakai banyu, ternyata banyunya kadada, maka boleh pakai tayamum. Itu di kitab. Kemudian pulang sambungannya, sebab-sebab tayamum. Yang pertama, ketiadaan air. Nah, ya lah, ketiadaan air tadi. Nomor satu, sababnya kadada air. Inta. Nah, ketiadaan air ini di dalam kitab itu pecah dua. Nomor satu tuh, nah, pecah dua. Satu, di tempat kebiasaannya kadada air dulu. Di tempat kebiasaannya kadada air. Ini biasanya urang Arab nih lah. Urang Arab entah badagang ke Syam, nggih, arah utara Madinah. Syam itu ada empat negara, apa tuh? Suriah, Libanon, Yordania, lawan Palestina. Israel tuh kadada. Jadi Syam itu ada empat. Nggih, Yordania, Suriah, Libanon, Palestina. Nang keempat ni asalnya Syam namanya, cuma jadi pecah empat. Nah, itulah kota Syam. Nah, jadi bedagang ke Syam musim panas atau bedagang ke Yaman. Yaman tuh arah selatan. Arah selatan dari kota Mekah itu Yaman namanya. Jadi selatan itu Yaman, naik ke atas ke utara itu Syam. Gitu. Li'ilafi Quraisyin ilafihim rihlatasy syita'i was shaif. Syita musim dingin itu ke Yaman. Shaif musim panas itu ke Syam. Yaman posisinya selatan Mekah. Ya kah? Syam posisinya utara, naik ke atas dari Mekah, dari Madinah naik ke atas. Nah, ini kan ngaran musafir ini ngaran taliwati padang pasir. Padang pasir tu lain padang banyu. Padang banyu hulu sungai. Jadi padang pasir di mana ada banyu. Lalu betayamum. Nah, ini nomor satu, ketiadaan air di tempat dasar kadada air. Satu dulu. Nah, yang kedua, ketiadaan air di tempat ada air. Nggih, naudzubillah, kita tinggal pasti parak banyu. Gitu. Kalau urang-urang bahari itu tinggal ya nang di pesisir sungai. Ya kah? Anjirnya kah? Tambannya kah? Margasarinya kah? Nagaranya kah? Alabiunya kah? Pasti urang tuh di pinggir sungai. Itu tuh mengapa kampung banyak kalimat sungai. Sungai Ulin, Sungai Rangas, Sungai Paring, tatinggal nang parak. Sungai Sipai, Sungai Jingah, banyak sungai. Artinya hidup kita tuh kada jauh lawan banyu. Kada jauh lawan banyu, kada kawa kada babanyu hidup. Nah, dinta. Lalu karing sumur. Lalu karing, umpama nih lah, umpama. Inggih, naujubillah min jalik. Nah, berarti kita kadada banyu di tempat kebiasaannya ada banyu. Ini berbeda hukum. Berbeda hukum. Hukum yang pertama, ketiadaan air di tempat memang kadada air, nang kaya urang di padang pasir, urang kaya urang Arab musafir, itu betayamum inya, lalu inya sembahyang inya. Nah, imbah bajalan tuntung sembahyang 2-3 pal, 2-3 kilo, tadapat sumur atau ujan labat, anu, sembahyangnya tadi kada diqada. Soh dengan tayamum. Jadi tayamumnya itu menggugurakan kewajiban sembahyang. Ampun maaf. Kasus yang kedua, kita ini kan tinggal di padang banyu nih. Gitu, padang banyu kita tinggal, nggih. Lalu umpama, ini contoh aja, lau, lau, harful imtina, seandainya, insya Allah kada terjadi, kadada banyu umpama, lalu kita sembahyang, 3 hari kita sembahyang, lalu ujan, lalu datang banyu, anu, sembahyang tatap hukumnya wajib dengan tayamum karena lihurmatil wakti. Cuma kaina munnya datang banyu wajib 3 hari diqadha. Mengapa garang? Karena tayamum di tempat kebiasaan ada air itu wajib diqadha. Wajib diqadha. Mengapa garang? Karena tayamum kita itu adalah lihurmatil wakti. Nah, sama itu. Anu pang guru, kita betayamum di tempat kebiasaan ada banyu. Cuma karena kita ada penyakit atau ada parban. Nah, itu di kitab itu soh tayamumnya. Dan inya kada lihurmatil wakti. Itu bukan karena ketiadaan banyu, itu karena ada penyakit. Nah, munnya ada penyakit lain lagi pulang hukumnya. Nomor 2 pulang. Yang kedua di antara sabab-sabab tayamum, takut memakai air karena ada penyakit yang tiada boleh kena air. Penyakit apa yu nang kada boleh? Dokter memvonis jangan tagatuk banyu. Ayo pang minta tolongi pang nang banyak nih. Napa yu? Kacacar kah? Selain kacacar, anu jar dokter jangan anu dulu, jangan gatuk banyu dulu. Kacacar. Selain kacacar, ada dokter kah di sini mengaji? Penyakit apa kada boleh tagatuk banyu? Napa nang adakah? Kuringan. Adalah kuring lah artinya jar dokter. Pokoknya sama ini aja, apakah jenis penyakitnya? Nggih, pokoknya si dokter kada memberiakan tagatuk banyu. Karena munnya tagatuk banyu, imma lambat wagas, Saima-ima bebengat. Nah, itu teh. Lah, jangan tagatuk banyu. Itu pakai tayamum. Itu tayamum tak? Atau urang pakai parban. Pakai parban. Anu, tangan luka. Tangan ni luka. Imbah tangan ni luka, kana lading kah, kana apakah leh? Lalu di apa ngarannya? Salonpas. Handaplas. Handaplas, dihandaplasi. Kemudian handak sembahyang, sangkaan luka ni sudah karing, sudah merikit anunya, kulitnya. Lalu dibuka, sakalinya manggalalak pulang. Kaluaran, tahu jua kan manggalalak. Manggalalak tuh, manggalalak pang. Apa ya bahasanya ya? Manggalalak tuh banyak keluaran, banyak, banyak. Baasa pulang ditapal. Nah, itu batayamum. Itu tayamum tak? Jadi guru kaya apa tayamumnya tak? Nggih, nah itu tuh ulun bisa betayamum itu tak? Ulun betayamum. Ulun pernah sembahyang betayamum. Betayamum bukan karena ketiadaan air. Kita Padang Hulu Sungai, kita Banjarmasin, pil Banjar banjir. Kita Padang Sungai. Nah, dinta, kalau ketiadaan air nomor satu tuh rasa jauh. Nah, kita biasanya barangkali luka. Lukanya itu beparban. Karena munnya dipacul parbannya kada kawa. Kada kawa dipacul. Itu tak. Jadi nang kaya apa solusinya? Solusinya tatap berudu sama ini, ambil air udu. Nggih, jadi ambil air udu, beudu, sahajaku berudu pardu karena Allah Ta'ala. Imbah beudu, handak basuh tangan lah. Di tangan ada napa tadi? Ada parban, ada handaplas. Ini kada kawa dikuyak tadi, karena munnya dikuyak menggelalak darah, kaluaran darah, jerijihan darah. Jangan, tutupi pulang. Nah, jadi kayapa guru? Batayamum. Inta, ulun kaluar pada kamar mandi, inggih ulun lap muha, muha basah lo. Ulun lap muha, kaluar ulun ke pelatar. Kamana batayamum? Bawah motor. Jangan di ban motor, di bawah motor, di garasinya tuh. Nah, batayamum dua kali memukul muha lawan tangan. Imbah tuntung ulun batayamum, bulik pulang ulun ke kamar mandi. Napa pulang? Membasuh tangan, menyambung, menyambung. Jadi basuh tangan, nah basuh. Nah, pintangan luka ini jangan dikubur. Pintangan luka tuh disapu kaya menyapu kepala. Jadi basahi sama ini. Nah, sampai itu teh. Cuma pintangan nang bagusnya kanakan banyu. Intinya pintangan parbannya tuh aja, nah, gitu. Nah, gitu aja, nah. Nah, dinta. Ini kan sudah ditayamumi lo nih, sudah ditayamumi lo. Jadi pengganti tayamum. Kemudian kan hanyar kepala, telinga, kubui batis, sembahyang aja lagi. Inta. Jadi karena kita parbannya di tangan sama itu. Guru mandi, guru mandi. Urang itu umpama ada parban di batis. Inggih, apakah kecelakaan, patah batis, lalu beparban. Sakalinya junub, junub. Nya nang di tangah tuh kada patah. Kawa aja, kan bujur jua. Kaya apakah caranya? Nya kada patah, ada nang itu tak. Nah, dintu junub. Ah, kaya apa nih? Dipacul parban, tagisir kena tulang batis. Itu gin sudah ditarik oleh tukang urut sudah, umpama adalah. Nah, itu gin sudah bepin sudah, umpama bepin operasi nah. Dinta. Caranya tadi, caranya sama ini, Kalau mandi itu kada betartib, tasarah aja. Dintu handak tayamum kah badahulu, handak mandi kah, nang langkar tu tayamum badahulu. Dintu. Jadi batayamum, mantayamumi nih pintangan parban. Batayamum, tayamum tatap muha lawan tangan. Imbah itu mandi ai lagi, kubui pintangan nang sihat. Pintangan parbannya jangan dikubui, jar ulun dibasahi dintu aja nah. Nah, nah, nah. Nah, sudah sembahyang ai lagi. Sama itu nang bisa kita terjadi tayamum kita di kita nih. Dintu. Kalau tayamum kadada banyu, rasa kada, insya Allah. Kita padang banyu tadi. Dintu. Kita kada di Arab, kita di Indonesia, kita seribu pulau, kita padang banyu. Dintu. Nang bisa barangkali nomor dua. Napa nomor dua? Takut memakai air karena ada penyakit yang tiada boleh kena air. Kalau kita biasanya luka nang pakai parban. Ulun pernah bertayamum karena luka tadi. Nomor tiga, air yang ada hanya sedikit, cukup dipakai untuk diminum saja, untuk diminum saja. Nah, banyu ada, cuma untuk minum haja. Dintu. Ulun melihat di dalam kitab Bajuri, nomor satu tuh lawan nomor tiga. Satu, ketiadaan air, lawan nomor tiga itu ulun lihat al-uzur bis-safar. Itu uzur dengan sebab musafir. Karena urang musafir itulah bisa tadapat kadada air. Urang musafir itulah membawa banyu mayu maka macang minum. Dintu, macang minum. Adapun nomor dua, ada kalau nomor dua itu batayamumnya uzur, uzurnya bil marad, dengan garing, dengan luka, dengan penyakit. Nah, dintu. Itu bulih aja kada musafir. Biar rumah tinggal di higa laut, rumah tinggal di higa laut, cuma urang itu luka, urang itu ada penyakit, ujar dokter jangan tagatuk banyu. Nah, biar tinggal di higa laut, tetap betayamum. Dintu. Itu sekalipun kada musafir. Jadi sekadar catatan, tayamum itu kesimpulan mengapa jadi disuruh betayamum. Uzur. Uzur memperdapati air. Al-uzur wa huwa al-ajzu an isti'malil ma. Uzur di situ artinya lemah memakai air. Baik itu bis-safari atau bil maradi. Dengan sabab musafir, urang musafir itu yang nomor satu, ketiadaan air. Yang nomor tiga, airnya ada, cuma mayu cukup minum. Nah, ini dalil. Dalil meutamaakan kesehatan itu lebih utama. Kesehatan itu lebih utama. Mudahan sehat panjang umur. Mudahan sehat panjang umur. Mudahan sehat panjang umur. Penting banget jaga sehat tuh penting. Itu penting banget. Hifdzus sihah wajibun. Menjaga sehat hukumnya wajib. Bahkan ulun ni mahayal-hayal kepingin anak kah, cucu kah, kepingin banget ada nang alim masalah kesehatan. Itu teh. Masalah kesehatan tuh kepingin banget. Mengapa gerang? Nyaman menjagai guru-guru, menjagai urang-urang alim. Kita nih terkadang urang alim masuk rumah sakit, sudah diponis cuci darah ginjal, sudah diponis jantung, hanyar abut urang-urang sugih, hanyar abut si Agnia, ya kah? Kahandak ulun urang sugih ai. Nggih, jaga menjagai guru waktu nang sihat ngini nah. Itu teh. Menjagai waktu sihat ni murah aja kalo. Itu teh. Kalau nang sudah nang garing tuh banyak duitnya. Banyak duitnya. Nah, kahandak ulun tu ada anak cucu kita nang hakun bahadam, bakhadam, manjagai kasihatan guru. Gitu teh. Pegawai haja ada ulun dangar lah. Anu, apa ngarannya teh? Check up kah apa ngarannya? Nah, guru ni lain pegawai. Mun kada saurang manjagaakan. Inta. Pundukan ai kena jadi dokter. Inta. Ingatakan pundukan. Inta. Ja pundukan SPP aja belum bayar. Dari maras jua pundukan. Inta. Asrama aja menunggak-nunggak. Nah, itulah niatan hati tuh, mudahan anak cucu ada nang kaya itu. Nah, ini dalil nih. Ini kita minum. Munnya kita tayamumi, apa minum? Nah, jadi biar ja dah sembahyang kada baudu, sembahyang pakai tayamum, pakai tanah. Yang penting banyu ni untuk minum. Nah, penting kalau kesehatan tu penting. Penting kesehatan tu penting. Ujar Habib Ali Al-Jufri, kamanusiaan itu lebih diutamaakan daripada keagamaan. Karena keagamaanlah yang menyuruh meutamaakan kamanusiaan. Gitu teh. Jadi manangakan al-insaniyah tu nah. Al-insaniyah tu manangakan. Inta. Ada urang lamas, tulungi urang lamas. Aku sembahyang dulu jar, mati urang. Kada boleh. Tulungi urang, tulungi urang, tulungi urang. Nah, sama itu. Itulah anu pentingnya sama di sini nah. Nah, ada air sedikit. Guru, kalau sembahyang di pesawat pang kaya apa? Apakah batayamum? Nah, dinta. Ulun jujur pribadi, kalau di pesawat, nggih, beberapa kali naik pesawat, nggih, beumroh, alhamdulillah, mudahan kita umroh haji berataan. Perasaan ulun kawa ai kada beapa, kada betayamum, gitu ta. Kada betayamum kawa banar. Mengapa gerang? Pakai banyu, pakai banyu aku, anu, banyu botol. Manyambat Aqua ulun tia dibaikut sudah. Gitu. Anu, banyu botol, banyu botol. Inta. Ulun bisa baudu pakai banyu botol teh. Mayu guru, apa kada mayu? Marah-marah, basuh muha sakali, basuh tangan sakali. Ya kah? Kapala disapu aja, talinga kan disapu aja, batis sakali-sakali, cukup. Apa kada cukup? Cukup banar. Gitu. Ulun melihat di HP itu ada apa, Buya Yahya kah? Anu, Buya Yahya memperaktikakan baudu itu dengan sedikit air. Kawa, kawa. Dan ulun pun suah baudu sama itu. Apa? Kada usah nang betayamum di dinding pesawat. Kawa aja, kawa aja, kawa aja. Nah, dinta. Guru, kaya apa sembahyang? Nah, itu ada dua pendapat. Ada dua pendapat masalah sembahyang di dalam pesawat. Pendapat yang rajih, 75%, sembahyang kita sebenarnya lihurmatil wakti, lihurmatil wakti. Kaina turun pada pesawat, turun pada pesawat, inggih, itu umpama seandainya taliwati kita dua waktu, itu diqada. Munnya kada taliwati dua waktu, kada jadi masalah. Ima-ima jamak takdim, ima-ima jamak takhir. Nang kaya kita ke Jakarta, nang kaya kita ke Surabaya, itu jangan sembahyang di pesawat. Aku ja sembahyang pesawat aja ke Surabaya jar, jangan. Itu, sebelum tulak jamak takdim atau imbah datang jamak takhir. Karena kita Jakarta paling tangah 2 jam, ke Surabaya paling kurang labih sajam, umpama contoh. Itu kan kada melanggar dua napa? dua waktu. Nah, diunta. Nah, paling kita ke Mekah. Ke Mekah tuh berapa jam? 9 jam? Ya, 9 jam lah umpamalah, 9 jam. Lalu terdapat dua waktu. Cuma seingat-ingat ulun lah, kalau kita dari Jakarta ke Jeddah, inggih ulun berapa kali umrah, itu kada komplain. Kada komplain tuh model ke sana tuh arah malam. Datang ke Jeddah umpama entah itu jam 10 malam, jam 11, kan selisihnya 5 jam. Gitu. Jadi kawa aja sembahyang jamak takhir di sana. Nah, yang beberapa kali komplain ini itu dari Jeddah ke kita ke Indonesia. Anu, ibaratnya tulak Isya di sana, datang ke sini bisa terlanggar subuh. Kita subuh bisa di atas pesawat. Ulun terdapat sama itu tuh. Jadi kayak apa? Sembahyang subuh aja di pesawat. Sembahyang subuh di pesawat, sampai di bandara kita Jakarta, anu, cari anu, kamar anu baudu, sembahyang subuh. Sekalipun datang umpama jam 9, jam 10 siang, anu, gawi sembahyang subuh. Nah, berarti di pesawat itu tetap sembahyang, cuma kaina diqadha. Ulun ikut itu tuh, ikut nang 75%, apik lah gitu. Ada jua ulama yang berpendapat sah sembahyang di atas pesawat dan kada diqadha. Kan? Ada aja ulamanya. Cuma 25%. Guru, bisa lah bertayamum di rumah sakit? Bisa. Di rumah sakit tuh karena ada di tangannya apa? Infus. Infus itu hukum parban jadinya. Jadi tatap pian membasuh muha, ketika handak membasuh tangan, betahan dulu, lap dulu muha, lalu tayamum, manapali hitungan infus. Paham ya kalau? Pintar. Nang langkar tuh sama ini. Siapa kesuruh? Tanah ditutuk. Tanah ditutuk. Imbah ditutuk, dibuat ka surat kabar. Diayak. Tahu diayak? Diayak. Diayak. Pakai nang tapis saringan teh. Nah, diayak. Nah, itu nah. Lipat sama itu. Bawa ke rumah sakit. Bawa dulu. Karena munnya sampai sembahyang, dibuka surat kabar tuh. Sang urang membaca, udah tuh batayamum. Boleh, apa kada boleh? Inta. Nah, sama itu. Anu, sembahyang, sembahyang. Guru, itu ada kamih bajuntai. Munnya bakamih bajuntai itu berarti lihurmatil wakti, lihurmatil wakti. Berarti kaina imbah tuntung garing diqadha berapa hari di rumah sakit. Dintu. Ma, ya Allah ya Rabbi, kayak ini masya Allah. Kita wayah ini jangan garing, kada garing aja kada sembahyang. Ya kah? Sihat orangnya, gagah orangnya, ada garing. Jadi kita ni lah apa ya kalau bahasa ulun, menghadap Tuhan itu katiwasan. Ulun melihat takrif taufik, takrif hidayah. Ada ulama mengartii taufik itu apa? Taufik itu artinya Allah jadikan sarana-sarana, alat-alat ibadah. Itu taufik. Ini nah masjidnya ada. Taufik itu artinya ditolong, ditolong itu kan taufik. Masjidnya ada, gurunya ada, kitabnya ada, waktunya ada, awaknya sehat. Situnya nang kadada. Situnya nang kadada. Qur'annya ada, dalailnya ada, imdadnya ada, istighfar Hasan Basri ada. Muntung kita nang kadada babacaan. Hen. Itu. Sudah bemamai penyaringnya, sudah bepandir paiyanya, sudah membaca Quran kaya siput dipais. Nah, itu. Kita tuh dintu tuh beramal beribadah tuh berat. Kada amal ibadah ringan banar. Si muntung ini nih. Si muntung ini nih. Ya, nang ibu bini ulun di rumah melajari anak. Melajari anak. Iqra alif ba ta. Ha. Gimit. Ha. Jadi jar yang di rumah nyaringi sedikit. Ha. Ngaran kekanakan lah. Sudah nangis, sudah bepandir, nyaring banar. Hanya dasarnya munnya ibadah. Ha. Gitu. Gimit banget sama ini didangarakan betahalil tuh rajin mah. Nah. La ilaha illallah. Yang nyaring tuh tukang pimpin tahlil. Apalagi di palatar ada nang bepandiran sama ini nah. Orang sudah makan tiga piring nang gimit betahlil tuh. Gitu. Cari iya ada tuh nang kaya itu makhluk. Saya seorang. Gitu. Nah, sama itu tuh kita tuh lah ya Allah ya Rabbi. Gitu. Anu sama ini aja mudahan sehat aja berataan. Gitu tuh sehat ya. Jadi selama kawa kita pakai banyu, pakai banyu. Kada kawa kada pakai banyu berarti namanya uzur. Munnya ujur maka boleh tayamum sama itu. Syarat-syarat tayamum nomor satu, mencari air terlebih dahulu sesudah masuk waktu bagi orang yang hendak bertayamum dengan ketiadaan air. Dinto. Ini kada garing lah, munnya garing kada usah mencari banyu, biar tinggal di higa laut. Artinya orang ini nang kaya orang musafir tadi, cari banyu dulu. Anu, kawal, ada kah banyu balabe? Cari banyu. Dinta. Anu ka hulu, ka hilir. Nggih, ampat penjuru. Dinta dicari. Oh, kadada banyu. Betayamum ai lagi. Oleh karena itu di dalam Al-Quran kan falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba. Apabila engkau tidak memperdapati air, apabila engkau tidak memperdapati air, kata-kata apabila engkau tidak memperdapati air berarti disuruh napa tak? Mencari. Gitu. Kita nih ngalihai lah anu kakanakan di rumah. Dinta. Ada kapitan kuku kah jar. Dinta. Ujar kuitan di anu kadada jar. Kada mau kadada, urang cari dahulu hanyar kadada. Ni bepadah kadada bedahulu, nang iyanya handak inta cariakan. Itu jangan nang anak, nang laki gin sama. Lalakian ni kayanya bujang lah, bujang kada paingatan, sudah kawin bangat. Nya inta layani pang sebenarnya, inta layani, inta layani. Gitu teh. Deng, mana anu? Ujar nang bini, mencari tu ka ai ja lawan mata, lain lawan muntung. Bujur bini, mencari tu lawan mata, nyata ai kada dapat. Ni mencari lawan muntung. Oh, deng, di mana anu? Gitu. Nang iyanya minta. Gitu. Kita ni itu pang di rumah tu manganganak. Tahu jua manganganak, manganganak pang ngarannya. Inta. Cuma asal jangan kaluar-luar aja manganganak, jangan. Jadi munnya di luar rumah karijal, munnya di dalam rumah kasobi, itu tuh kada apa-apa. Jadi munnya panjang kuku lalakian ai nang diisi bini hari Jumat, suruh bini manatakakan. Jangan di palatar. Dinta sarik pulang kena mantan lalu. Dinta nah, dinta nah, dinta. Kada apa-apa kalau beuji-uji tu kada apa-apa. Barabah katampaha bini. Kada apa-apa, asal jangan di palatar. Jangan hari-hari pulang. Hari-hari bayi ajaib ngarannya. Mahulunakan, mangalihi urang. Dasar sama itu ta, sama itu ta. Sama itu ta. Nah, dinta. Harmonis ka jar urang. Harum lagi manis. Harum dengan kasih sayang, manis dengan bercanda. Jangan haur-haur manangis. Gitu, ta. Sama itu telah. Kita sama. Nah, satu. Yang kedua, yang kedua bertayamum itu mesti masuk waktu. Kada boleh sembahyang juhur bertayamum pukul 11. Kada boleh. Anu dulu, anu urang ajan dulu, urang ajan. Urang ajan hanyar bertayamum. Sama itu ta ada kaidah di fikih, la darurata qabla dukhulil waqti. Tidak darurat apabila belum sampai waktu. Bebinian ini terkadang itu pang hanyar 1 Ramadan betakun hari raya, baju raya sudah. Hanyar sehari puasa. Kak jar, tahun ini kita baju hanyar lah. Ujar laki, kada saku dingai nah. Kayaknya duitnya kita tahun ini nah. Kada saku. Menangis langsung. Menangis. Ujar laki, deng, apa menangis? Kada baju hanyar kah kita? Kasungsungan menangis. 29 lagi. Handak manangis tu parak rayanya aja hanyar manangis. Kasungsungan manangis. Kaluku ada rajaki kaina nang tabanyak, kada tahu pang nasib. Sakalinya berjalan, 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 berjalan hari, puasa, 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 puasa. Seminggu sebelum hari raya, ding, kita ke pasaran. Ada duitnya kah? Insya Allah ada. Bawa ke pasar, nah, pilih ding, kerudung mana, baju mana, sandal mana, tas mana. Kita berhutang dulu. Hutang jua pang. Nah, minta. Nah, masya Allah, terima kasih kak, terima kasih. Dinta. Semalam dingai ikam kasungsungan manangis. Nah, bujur jua kaya tayamum jua. Jadi tayamum itu kada boleh bertayamum sebelum masuk waktu. Itu syarat tayamum. Beda dengan udu. Sembahyang umpama jam 12, bolehlah beudu pukul 11? Boleh, boleh. Itulah perbedaan udu dengan tayamum. Al-iwad laisa kal muawad anhu. Pengganti kada sama pang lawan nang diganti. Udu itu kawa berudu sebelum urang ajan. Kalau tayamum kada mau, ajan dulu. Aku ja sungsung betayamum, kada mau. Kada mau, kada sah. Nah, itu di kitab. Nomor tiga. Yang ketiga dengan debu tanah yang suci dan tiada bercampur dengan barang lainnya. Ada empat kalimat. Debu, tanah, suci, tiada bercampur. Ini syarat tayamum. Jadi kada sembarangan memukul tangan tuh, kada sembarangan betayamum, kada. Yang pertama, debu. Berarti pahamannya munnya kada debu, debu tanah. Berarti pahamannya munnya kada debu tanah, kada boleh. Debunya debu tanah. Dinta. Papan tulis bedebu kada? Bedebu papan tulis. Cuma debunya debu kapur. Kada boleh. Karena kapur itu bukan debu tanah. Dapur, dapur. Dapur bedebu kada? Dapur, dapur. Dapur bedebu. Bahari, bahari dapur kalo, kadada kompor kalo bahari. Betiup, tiupnya tuh pakai buluh. Nah, jadi maniupi api tuh nang tasalah tuh tahiyut bedahulu. Apa ada debu tuh masuk ke muntung. Nah, kada beakal. Urang tarik napas dulu. Dintu, ini kada. Apa ada nang debu debur tuh masuk ke muntung lawan bara apinya. Dintu, han? Dintu. Bahari dintu bahari ulun kakanakan menamui banget. Wahini seberataan di rumah tuh kumpur wahini, kumpur, kumpur gas wahini. Bahari itu dasar nang dapur, dapur negara nang bakayu gitu. Nah, dintu. Tuh, matii anunya, kita turunan, kita saruan, kita acaraan, matii dapur tuh, tuh nah. Kalau kebakaran apakah gitu tuh, gitu. Jadi memati itu nang anu itu masukakan ke habu. Masukakan ke habu. Habu tuh kawa memajahi anu bara api, jadi masukkan. Ini kada, disimbur, balah dapur. Gitu. Gitu. Kada beakal jua nang anak. Seminggu sekali nukar dapur. Nah, jadi kada mau tuh betayamum di dapu-dapur, dabu dapur itu lain dabu tanah, kada sah. Nah, ini dabu jua jar, lain. Dabu kapur, dabu dapur lain. Atau di pabrik, pabrik, pabrik banih. Oh, itu lain. Biar bedabu. Nah, dinta. Yang kemudian pulang ada kalimat tanah. Nah, kita paling munnya ada tanah kada bedabu, tanah kada bedabu, kada boleh jua ditayamumi. Napa contohnya? Tanah liat. Tanah liat, atau pasir hanyar disedut, atau tanah liat hanyar diangkat urang maulah bata macam-macam tah. Itu kan kadada dabunya, kada mau. Jadi tanah kada bedabu kada mau. Nya saidan, saidan taiba jar. Saidan itu kan suud, suud itu naik. Naik itu biasanya dabu. Ya kalo? Dabu. Ju'ilat, ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Dijadiakan untuk aku, wa ju'ilat liyal ardu, akan tanah, masjidan, tempat sujud, ya kah? Kemudian wa tahura, untuk alat bersuci, bertayamum. Berarti kalimatnya ada dabu, ada tanah. Kalau tanah kada badabu atau ada dabu bukan dari tanah, itu jangan ditayamumi. Guru, bulihlah mija ni ditayamumi? Munnya ada dabunya boleh. Ada dabunya boleh. Nah, dinta, asal ada dabunya boleh. Nah, kemudian pulang sambungannya. Kemudian yang suci, adakah kalimat suci? Kalimat suci itu dua nang keluar. Satu mustakmal, kedua najis. Guru, adakah tanah benajis? Ada, tanah pakuburan. Pian jangan betayamum di kuburan. Karena kuburan itu tanahnya najis. Tabungkar-bungkar inya. Di itu tuh ada nang mati bungkar pulang tanah. Kena ada pulang mati di sebelah, dibungkar pulang. Danur-danur macam-macamnya di tanah tuh. Jadi tanah kuburan itu jangan ditayamum. Jadi jangan betayamum di tanah kuburan. Yang kedua, mustakmal. Mustakmal tuh apa, Guru? Dabu nang sudah dipakai. Bukan nang ditapak di bawah tuh kada, ditapak di bawah tuh kada mustakmalnya. Yang sama ini lah. Nah, lalu kita betayamum kita. Nah, kita tayamum. Nah, waktu kayak ini taangkat. Nah, taangkat kah? Ketika taangkat lalu dibulikakan, nah itu mustakmal. Jangan lagi dipakai. Nah, jadi jangan apa? Jangan terpisah. Nah, jangan. Jadi jangan dintu, jangan. Munnya dintu mustakmal. Karena sudah dipakai, bahasa mencacap nah. Nah, bahasa mencacap. Sama itu. Ha, jadi ada jua nang mustakmal, kada suci lagi. Dintu kan harus suci. Suci itu kada najis, kada mustakmal. Tahura, tahura, tahura itu tahir, mutahhir. Guru, nang di tanah tu pang mustakmal, kada mustakmal. Biar di situ pulang mencacap, biar di situ pulang menapak, kada mustakmalnya. Gitu, kada mustakmalnya. Gitu. Berapa kulah, Guru? Kada bakukulahan di situ. Itu banyu kulah ta. Dan tiada bercampur dengan barang lainnya. Jangan tanahnya bercampur galapung. Dabu bercampur tepung. Jangan, artinya murni, murni anu debu tanah. Itu di dalam kitab. Nah, kita lihat rukun-rukun tayamum. Nomor satu, niat mengerjakan tayamum. Nah, kini praktik nih. Nomor satu, niat. Nah, niat tayamum sahajaku bertayamum. Kawalah mangumaakan di situ. Karena mengharuskan sembahyang fardu karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya nawaitu tayamuma. Nah, kumaakan di situ. Listibahati shalah, ya kah? Shalah fardan lillahi ta'ala. Fardu karena Allah Ta'ala. Shalatil fardi lillahi ta'ala. Sama ini. Niat tayamum berbeda dengan niat wudu. Niat tayamum berbeda dengan niat wudu. Mengapa gerang? Kalau wudu niatnya itu mulai gugur banyu. Nih banyu ni nah gugur ke dahi, ke muha, gugur banyu dalam hati sahajaku berwudu. Kalau tayamum lain. Tayamum itu sama ini nah. Ini tanah, ini garasi motor, ini halaman rumah, nggih, ini surat kabar nang sudah baayak tadi, gitu ta. Cacap. Nah, ketika mencacap, handak menyapu muha kalo. Nah, ketika menyapu muha nih sahajaku sudah. Paham lah? Jadi ketika mengangkat tangan nih sahajaku sudah. Jadi naqal namanya. Naqal tuh memindah tanah, naqlut turab. Nah, waktu mengangkat nih sahajaku sudah. Paham? Kalau beudu lain. Kalau mengangkat banyu aja jangan sahajaku. Gugurakan ke muha banyu hanyar sahajaku. Berarti berbeda dengan tayamum. Kalau tayamum kada nang ke sini sahajaku. Nah, jadi sama ini. Kita cacap tangan kita, pukul ke bawah, jangan gancang, kena tahambur dabunya. Gitu. Misalnya itu, lalu angkat. Nah, sahajaku bertayamum. Anu dulu, betahan dulu, sahajaku bertayamum. Napa gerang? Ini banyak banget di tangan nah. Padang dabu hidup. Di apa ngarannya, ditiup-tiup. Munnya dintu langsung digusuk-gusuk. Muka ya kaya pupur muha. Jangan, takhfifut turab tuh sunat. Jadi caranya sama ini, mengapa ulun menyuruh kuma, sahajaku bertayamum kuma. Di situ ada namanya patrah niat. Patrah niat, patrah niat itu gunaakan takhfifut turab. Dintu boleh nah. Nah, dintu boleh, atau dintu boleh, atau boleh dinta. Guru, habisan terabang. Nya ada aja lagi sisa. Paham ai lah? Nah, dinta hanyar ka muha. Ka muha napa sambukannya? Karena mengharuskan sembahyang fardu. Kacamata pacul. Kada boleh batayamum kacamata. Gitu ta. Nah, ini ulun ulang, ulun ulang. Ulun cacap, nah, ulun tapak, angkat tangan, sahajaku bertayamum. Kurangi. Atau sama itu. Kemudian sapuakan ke mana? Ke muha. Sapu ke muha ini berniat, kekalkan niat ke muha. Ya lanjutannya. Karena mengharuskan sembahyang fardu sama itu. Jadi ulun ulang, sahajaku bertayamum itu ketika mengangkat sahajaku bertayamum. Anu, patrahkan niat, kosongkan niat. Nya kada batal jua. Nah, sudah kalau tipis, hanyar ke muha. Ke muha berniat, sambungannya ada kalau tadi. Sambungannya karena membolehkan sembahyang fardu. Nah, paham? Guru, janggut kayapa, disalat-salati kan? Nggak usah disalati. Nya kada wajib sampai ke dalam. Nya lain banyu lain. Lain banyu lain. Nah, dinta. Satu, sudah. Kemudian nomor dua, memindah tanah ke anggota yang disapu. Ya, harus ke muha lawan ke tangan. Kalau udu, udu tu empat. Kalau tayamum, tayamum dua. Faghsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum. Berarti beudu itu ampat. Namanya al-a'dha al-arba'ah. Kalau tayamum itu dua. Sapu muha lawan tangan. Udu ampat. Tayamum dua. Ulun melihat di dalam kitab Darul Hadis, kami belajaran hadis, mengapa jadi tayamum itu muha lawan tangan? Karena urang musafir ngalih memacul sepatu, khuf, macam-macam. Urang musafir itu ngalih memacul bulang, memacul tupi, memacul, apalagi tentara. Nabi kita jihad fisabilillah. Paham mandir ulun? Kena memacul-macul tupi, memacul tentara perang pulang. Jadi Tuhan tuh, Tuhan tuh masya Allah, ih, agama itu gitu nah. Tidak ada agama yang paling hebat kecuali agama Islam. Mudahan kita mati Islam. La tamutunna illa wa antum. Jangan mati kecuali kita Islam. Mudahan kita mati tabawa la ilaha illallah. Amin ya Allah. Kalau beudu, kada apa-apa nang kapala, muha dibasuh, tangan dibasuh, kapala, talinga disapu, batis dibasuh. Kalau urang musafir, ngalih mamacul-macul sapatu, ngalih mamacul-macul hilim perang. Jadi tayamum itu cukup muha dengan tangan. Alhamdulillah. Kadada merepoti, dada. Gitu. Kitanya nang repot. Kadada sembahyang maaur gawian. Yang ada itu gawian maaur kitanya. Kitanya nang ampun gawian kitanya. Kitanya nang kulir. Nah, dinta. Nomor tiga, dua kali memukul. Sekali untuk muka dan sekali untuk tangan. Kemudian yang keempat, menyapu muka dan dua tangan sampai dua siku. Inilah kita Syafi'i. Pian munnya tadapat melihat HP ada urang menyapu inggan sini nah. Nah, sama ini aja nah. Nah. Nah, itu mazhab Ahmad bin Hambal. Lain mazhab kita Imam Syafi'i. Nah, sekurang-kurang tangan tuh ini tatak tangan. Ngaran tatak tangan mancuntan tuh inggan sini. Kada inggan sini kada. Tuh kepanjangan ditatak, maginnya inggan sini ditatak. Ngaran sekurang-kurang tangan tuh di sini. Imam Syafi'i mangias ke udu. Berarti ilal marafiq ke sini. Imam Syafi'i itu apik banget, apik. Apik Imam Syafi'i. Nah, kemudian yang kelima tartib, artinya mendahulukan muka dengan dari tangan. Jadi tartibnya muha dulu hanyar tangan. Kada tangan hanyar muha. Munnya ada pian melihat di HP tangan hanyar muha, itu lain mazhab Imam Syafi'i. Nah, selagi akan sunat-sunat tayamum, selagi akan datang dengan pembatal tayamum. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, mudahan anak cucu kita saleh salihah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil. Mudahan bauntung dunia akhirat.